Danki pa keda ku nos i awor nos promé informenan di Kòrsou. Ku hopi asombro, parlamentario Ana Maria Pauletta di partido par a tuma nota ku ayera durante rueda di prensa Prome Minister a anunsiá ku hospital tabata lat ku nan yamada ku mester di yudansa. En berdad mi a manda un carta pa Minister di Salubridad a base di e expresionnan di Prome Minister durante rueda di prensa. Honestamente mi tin cu bisa cu mi boca a keda hancho abri ora mi a tende Prome Minister bisa cu CMC tin falta pa cu pa motibo cu no a tuma medidanan mas na tempo. Dikon esaki? Pas motibu ku mi mes a tuma nota for di promé ku dianan di fiesta, CMC a lansa un grito di petishon di yudansa na gobièrnu ku asta promé minister a post esaki riba su Facebook i awe kuater, ayera tres di yanüari minister ta bisa ku e no tabata sa. Ta duna e impreshon ku minister, promé minister ta gaña durante di rueda di prensa i esaki ta algu lamentabel. Ta gaña pa evitá di karga su propio responsabilidat, ta gaña pa asina pueblo no tum'é ban bisa na malu pa e echo ku awor aki tin 4000 hende infektá ku e virus di covid, 22 hende den hospital. Anto esaki ta algu ku ta sumamente lamentabel. E minister ku ta responsabel pa CMC, ku ta señora Pieters Janga, ku ta esun ku mester ta bon informá kiko, ken, kuantu pashènt tin den CMC, kuantu kama tin den CMC, kuantu trahadó tin den CMC, tin mas ku un luna pèrdí, simplemente no ta disponibel pa pais Kòrsou, a bandoná nos pais durante di e pandemia aki fin di aña, anto esaki ta algu ku nos por mira awe su konsekuenshanan i nos por sinti e konsekuenshanan ei tambe. Mi tin ku di informá ku tin un awor aki un rumor ku ta bai rònt ku señor minister tin covid i pa mal maneho di e e ban bisa sintomanan i tambe e echo di tuma distansia un gran parti di e kabinete di señor minister Pieter Sianga ta infektá ku covid i si e informashon aki ta korekto nos prome minister No ta informá nos komunidat korektamente i nos minister di salubridat ku mester salbaguardiá salú di nos komunidat mes no ta tuma ban bisa rienda di e situashon aki i ta faya ku e reglanan di covid. Pauletta ta sigui bisa ku pa echo ku Prome Minister ta karga responsabilidat di Minister di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa ya ta bisa hopi kaba. E ta bisando eigenlijk tur kos. For di na momento ku minister a risibí un moshon di desaprobashon, minister a wòrdu poné un banda. Minister no ta aktuando komo minister di salubridat i e no tin e responsabilidatnan aki. Esaki a bai den man di diferente otro minister i bo ta tuma nota di esaki riba tur tipo di tereno. Minister no ta sintando ku e gremionan nesesario pa tuma haña e informashon korekto. Minister no sa mes kiko ta pasando den CMC. Mi no a tuma nota di minister su presensia at all den nos komunidat pa mas ku un luna i mei. Esakinan tur ta duna impreshon ku e minister aki simplemente na nòmber ta minister di Salú Públiko, pero den akshon nos no tin minister di Salú. I pa terminá, Pauletta ta indiká ku e no tin konfiansa mas den Minister di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa. Minister, den mi parecer ya caba tin diferente mocion di desconfiansa, e no ta carga mi confiansa, sigur pa loke ta trata e prestacionnan durante di e tempo aki pa cu Ministerio di Salud, y mi ta spera coleganan cu a sostene Minister aki durante di e reunion di Parlamento Asumí nan responsabilidat i duna komunidat realmente e rèspèt ke meresé i pa tin tambe e ora ei un minister di salubridat ku por hasi e trabou. Di parti Minister di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa, Dorothy Pieters Janga, nos a haña e siguiente komunikado kual ta konfirmá ku en bèrdat su persona ta kontagiá ku Covid. Pa medio di e komunikado aki mi ta anunsiá di forma ofisial ku riba 31 di desèmber último mi a tèst positivo pa Covid 19. Huntu ku mi tim mi a tuma e medidanan di preukoushon nesesario i a kumpli ku tur e protokòlnan stipulá pa gobièrnu. Mi por informá ku na e momentonan aki mi ta den isolashon. i mi ta i mi estado di salú ta stabil mirando ku mi ta rekuperando tiki tiki pero sigur. Hasiendo uso di e oportunidat aki mi ta supliká un di tur pa sigui kumpli ku tur e reglanan vigente i pa keda kas si esaki ta permití. Kuida esnan rondó di bo dor di kuida bo mes, asina nos por evitá ku e vírus lo sigui plama. Un danki ta bai na tur ku a manda e mensahenan di pronto rekuperashon i ku tabata preokupá pa mi estado di salú. Na momentu ku mi a permití pa sali for di isolashon, lo mi informá esaki debidamente. Atentamente, Minister Dorothy Pieters Janga, Ministerio di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa. Di parti di Dutch Caribbean TV, pronto rekuperashon pa Minister Pieters. Den apenas dos siman, un kantidat di alrededor di 18.000 persona a tuma nan booster shot. Esaki sigur ta algu di aplaudí. Por mira e sifranan te ku ayera meinta. Ku bakuna tin efekto, esaki ta reflehá den e sifranan aktual di kasonan di kontagio i hospitalisashon. Ta spera ku esaki ta un empuhe pa mas i mas persona tuma nan booster shot. Professor Dòkter Ashley Duits, inmunólogo, a indiká ku e booster shot sigur ta yuda pa nos pasa den e ola ku nos ta pasando aden. Mi ta kere bo tin ku hasi distinshon den dos kos. Pasobra nos ta bruando esei, mi ta tende nos ta bruando esei atrobe. Bo sistema inmunológiko ta algu ku ta tene bo salú en general. Es desir ku si bo bira malu, bo ta bira mas mihó mas lihe posibel. Kontra malesa infeksioso, bo sistema inmunológiko ta defendé bo solamente na dos manera, ora bo wòrdu infektá kaba ku bo tin resistensia òf dor di lokual nos ta bisa booster i bakuna. That's it, no tin nada otro. Mi ta kere en general pa salubridat di bo pueblo lo ta bon Pa tin mas informashon ainda kon nos ta biba salú, pasobra lógikamente ora bo ta biba salú bo tin ménos komplikashon di tur malesa, malesa di kurason, preshon haltu, suku etc. Ke men e dos kosnan mester ta banda di otro i e booster un biaha mas ta algu sumamente esensial pa nos por pasa dor di e ola aki. Nos ta mira e rònt mundu kaminda esei ta importante pa bo por yega na un situashon ku bo por dominá i nos ta mirando ku esei por logra a base di e boosternan. Nos a kuminsá den un, laga nos bisa, un dos tres siman, nos a yega ya awe, mi por bisa, riba 18.000 hende, hendenan ta akudiendo hopi bon i ta esei nos tin ku keda duna ku e informashon i mi ta sigur e tim di informashon di gobièrnu ta hasiendo hopi trabou pa e siguiente prosesonan wòrdu enkaminá mas mihó posibel. Televidente i oyente, laga nos pasa pa un korte komersial i ora nos regresá, Mas informe. Keda ku nos.